Langme le bang langno mi yo. Langme, nai le ma. Lang to. Langme le mi ye. Hello family, pini sitame puthot nanglitum pen sitame cholanglo, vlog abang ke kecheng kecheng nanglang non mande ha. Lapen nanglitum si labangso channel along kimi lamte subscribe ik vek tha, lapen comments ta pi ik tha, lapen share pi ik tha, athema neli subscriber ta ave pin le. Aphrang ke, aphrang ke YouTube dolo. Ada ba 3K subscriber lo, anke isi videos post lo hedi ama copyright dokok ya lo ma. Copyright dokok, copyright strike nang sedang ham lo he. Amat si monetize no pi ya ke amat delete nangchoklo, amat lasi non puthot. Amen ta non a YouTube ason thot lo Bebang Family pu, amat lasi non abang ke kimi lang, amat lasi nang subscribe dunji aphan si choningri lo. Lasi nanglitum a channel pusitame neli subscribe dunji la YouTube. Non neli ko-an ma ketheklong an ke neli ke subscribe dun thai si ke-ong lo, pen comment pusitame chipi dun si ong lo, lapen ili Karbi hiyan jongsi si support pe pute bang akai atum ke support dun dolo, amatsi si support cheroi lo, nang me langno pusitame hin langno dak adim chokchedet adim pusitame chepakeng dun cheroi lonang. Lapen neli jongsi keklem dam along chokchedet pusitame nanglitum puthot kechok kechokche nangkethan nangji aphan si choningri lo. Bante, a vlogs bang pangcheng pangcheng. A vlogs lake ningve nelitum ahem along si kachorkleji pu, amat lasi a videos abang ke nanglang kajutun hino de ha. Oke, bohom plate kuri bo. Bohom le bang langno mi yo. Nang langme, nai nai ma. Plak to. Plak pun e bo yo ni ke. Plak pun e bohom pun. Ni tele. Oh God. Chulo bohom ta plak no. Jo. Ekta na. Abu ar chon nang de. Amu jo. Thola son. कै तो कैसा कट के? अच्छा, ठीक है। इतना में हो जाएगा। चीनी नहीं डालो। हाँ। Non abang ke hem lo tokdamlo, bohom ta let-lo jo. Adi hem si yo. Akron soi nang la ya, angthin pi ane. Non abang ke jo, angthin olai lo. Ingthin kanar ta chok. Dang mekhri long bat kok ta chok bu yo la angthin e. Kaphek kilip lo. Phi sara ko nang hai, voi phi bang hai. Kanglen ong lo de. Sitang lo chona na bang ke kangkan po. Ne abang ke han ketun thulo. An chethupo pulo non abang ke an hai lo si. An ta ne lak leng hai van noi. Bong pen thok hai si nang li thu man. Pare phulia.